mangucapkan salamat bagurasa malam sutra kapado dunsanak nan basamo, nan pacah gurasa luang jo dendang nan mandanga ataupun nan monitor pado malam kini ko. Iyo pasan kami. Sayangnyo indak tajauah. Bainang laki salasai, sano babaliak mila kito. Di malaku sita salasai nida, tujuan jo pangka basakito. Di malaku sita salasai nida, tujuan jo pangka basakito. Lagu iko tadanga deda, mangada-ngada dek Pak Guru. Di mana muanjang bakaja Pak Guru, tabang nan tuka bulu. Di mana taranak bakaja Pak Guru, tabang taranak tuka bulu. Oi abang pulang galak-galak, ande mah, antah apo digalakannyo. Lah pasai dek mancari jajak, ande dah, jajak di limpuang ujan sanjo. Tiok bagurau dayang, tiok marekam, induak kaset sampai kini ndak dapek pulang. Baru lah laruik bapoling tangah malam, tadanga bunyi dayang sadang marambun. Alah tu, paniang, usah nai digaduah juo. Talambek tibo danau memang, asarian dia itu pulo. Karajo nan sio-sio, kami nan urang baranti. Kawan jatuah ka bulu, kalah digalanggu, kanduang mandapek nyaman, indak ado tinggi pandangan, kanduang mandapek nyaman, indak ado tinggi pandangan. Duduak baguru, ai di nan pandai, dek dalam dangalah kini. Sajak mati anjuang nan pandai, merah, rimbo indak tajajak lai. Sajak mati anjuang nan pandai, merah, rimbo indak tajajak lai. Nan bakandang dek balai dapek. Oi, guru jan carito juo. Oi, nan kok salah bapaling sanjo nan rapek. Oi, nan ka bangkai onde alun mancubo. Alah tu, panyakik usah nai digaduah juo. Danga guru sampai salasai bapolah. Dayang bintang rekam sajo. Bia indak dapek ka bangkai bapolah, dapek maiso jadi juo. Sadang dapek maiso jadi saruang. Kalau di ateh jauah mungkin pulo. Indak ka mungkin, ka mungkin inyo ka langsuang. Ka kita ka bek guru kaduonyo. Alah. mambanahi, usah lai digaduah juo. Abang paling lai manari, Pak Guru, jo bana inyo tibo. Nan ko kami rancak kini, dek nan lain baniaik pulo. Biakanlah beda dalam, nan pokok lai di silaku. Sangko ati dek awak surang, kirolah bana saripek. Duduak dalam guru, oi di nan ari, dek dayang baitu pulo. Panenan talampau pilek, karengkeng basi di kupaknyo. Panenan talampau pilek, karengkeng basi di kupaknyo. Ya, berikut dari dalam saya ambil lo kam sini ada malam ini. Jadi, malam ini, apa yang dibawakan di malam tu, dari beberapa becek, berdua di malam ini. Tapi sungguh betul di bawah campur di dalam. Mak Sariani pun betul dengan kawan. Sebelah ibu dia, selamat berlagu. Apa kita mak di sana, kalau semoga sambut di malam ini. Ejak musibah dia penyisir kaki ku coba banting. Dapek salam dari danau, sarato Mak Sariani di malam. Dengan macam kalau kuda niko, Sri Jenek balik dapat dari malam ko, dalam Sri, lebih jadi jalan. Masa dari danau, niko sarato Mak Sariani. Mak Sariani dangakan bela, nan dek danau baitu pulo. Pado batamu aia usah, kasih batambah dalam duo. Pado batamu aia usah, kasih batambah dalam duo. Andai dayang rindu hati, bakandak lagu lupo sajo. Kalau baganggam-ganggam lapeh, ambiak janji dibuek juo. Kalau baganggam-ganggam lapeh, usah janji dibuek juo. Suaro sajo pun dek dayang, itu sajo manuku. Nan bialah di tangan urang, manyalang baiak samantaro. Oi, angan-angan den kacing kariang, alah tabedo mamikian. Di malam Allah memang indak ka paniang, lah tigo ari megang indak basuo. Alah tu mambanangi, jande indak gaduah juo. Mak Sariani panjang bana sisungguahnyo. Baitu ai sajak sari. Karang di lauik nan ditimbo nan kanduang oi. Beko mungkin janji-janji. Iko dari danau, dipapanjangkan lagu dari ko, lah patai kan berucek. Patai kan lah bapantun je. Ayukan lah di patai Sariani. Pantun patai di malam ini. Dapat dari patai ya, indak putih-putih di patai Sariani, itu baca dari patai malam ini. Iko pasan dari danau. Dipapanjang. Mak Sariani balik baju patai. Ayunkan saketek patai. Iko pasan dari danau. Kamarilah nak diayun, amai, baratalok nak diayun, nah. Nak buai niai di langsuang anda, nah, pamerah Bagawi simental, kawan bariak sanjungan ungkainyo. Kami ondeh Pak Guru jan co itu juo. Oi, baharago jo awak kini, bajua balinyo jo urang. Urang sabana bini, Pak Guru, tampak bakilek punyo urang. Lagu nan taraso, lai datang saran. Kok tampak bana pintu lamo, kunci indak dek awak. Talambek dana, talambek datang, antara malah dulu sanjo. Bia arek di tangan urang, nan pokok sayang batarimo. Bia arek di tangan urang, nan pokok sayang batarimo. Santai, kau dadal ka buku di malam kini. Ya, berikut dari dalam. Patutlah Mak Sri sangat baliak dulu. Tapi saketek pasan dulu ka Mak Sri. Kato baliak nan basabuik dari patutlah sabanta ko. Iko dek ulah Sri bagurau di siko ko di malam kini ko. Basabab bako jo Danau datang di malam kini mamakai kain saruang ko. Kok taraso dingin tibo dari Sri ko. Iko mah ado kain saruang. Ko jaleh jo dari Danau. Terus Sri baliak salam. Kok dingin Danau lah bakain saruang, nan dek kami batahan sajo. Dima baniaik lamulah suang neda, pamenan urang dinantinyo. Dima baniaik lamulah suang neda, pamenan urang dinantinyo. Sampai pagi awak di siko neda, usah Danau badangin pulang. Disabuik alah neda, alah lapeh ka tangan. Pak Guru manurun dek masiang-masiang batuinyo. Inyo kini ka sampai Pak Guru, dek Tuan alah batunyo. Oi, nan dek Danau udah lambek datang, karano sajo dulu dari sanjo. Jadikanlah Danau urang manilang, elok gantinyo cari kini ko. Paniang alah tu, usah dek nai diambok juo. Abang paling bintang dek HP nan kaduo, katigo cek api cangko. Santai. Berikut dari Danau, jaga kawan di malam tu dipapanjang. Saketek pasan dulu ka bakeh Pandai. Pandai, alah ado ganti kini, Pandai. Ko mah, Sri ko kini ko kan sadang ampia tigo ko. Basabab bangko jo Danau nan bana di malam kini. Pandai nan tigo be. Janyo sia-sia larang ni, talambek tahu dah kini. Patuik-patuik bana malam nan tatangah badan sipiri. Oi, nan dek Danau, elok kamari, nan jaleh bana padang tadi ko. Lah talambek bana. Nan cukariang nan bapikiakan. Urang lah sanang jo nan punyo, dek Tuhan itu barakan. Caliak kami lupokan, lah patuik urang batari, jo kami banyak sansaro. Kamadian pandangaran, nan dek dajuang lai manyanyo. Bulu basanduak baibanan, kami lah surang tu makan. Bulu basanduak baibanan, kami lah surang tu makan. Ya, berikut dari Guru Hakim. Saketek pasan dulu ka bakeh, nah. Baitu satu seri di balakang. Kalau sadang jo patai ko, baitu sadang jo seri ko. Jan disabuik-sabuik jo urang Cingkariang di malam kini. Sabab dari tu, bagai kini tu, tasintak jo lalu iko dakwah jo Guru Hakim boleh tanggung jawab iko tu mah. Jadi sabuik-sabuik jo. Pasan dari Guru Hakim. Ya, Pak Guru, baliak dulu sana, Bu, samo kito kan kadak berikut. Apo